Kapatad, pagmulantala kaniting kapag masusyan, dingatlong peka maulang aldo, ning kakatamong kasalpantayanan, ing triduo ning Paskwa. Ing liturhiya deting atlong tuki-tuking aldo, tayd-taydla, antiya mong meto nga makabang misa, ang ngeni maumpisa. Misunduya king kapag masusyan ning pamayla sa bukas, mapupusya king Sabadong bihilya ning pamanyubling mebye. Sukat talang tagunan deting atlong aldo, at kambe ng Kristo, tamasan tamo ing bayong bie, apig tagumpen na. Kaniting kabengyan, pagmasusyan taya king sablang katayimtiman, ing tauling apunan ning Ginong Jesus. Kabang pagmasusyandereng Hudyo ing pangakabos da iba't king kamatayan, kapamilataning daya ning kordero, amikuskus karingamba daring pasbul, binyene kaya katamo ning Ginoo, ing kabanal-banalan na sakramento, ning kayang katawan at daya. Bilang tanda, ning bayu at alanganggang kasunduan. Tinatag niya naman ing banala pangapari, banganap king tunay ng pangatsu at midawon king sakripisyo ng Kristo ang gaking kawakasan ning panahon. Ban ipakit nung nuanti ganap ing kayang lugod, binyene kay katamo ing bayong kautusan ning lugod pamikakapatad. At anting netong atanda king ing lugod amayakit masala king kasuywan, bebaning kayang sarili, banwasan no bitis, ding kayang apostol. Kaniti, miglakwan niyang metong apialimbawanan, asukat tamong panepakyapusan. Ngana, sukat kayong mikakalugod, nung makananoda kayong liguran. Ing manimuna king kakatamong kapag masusyan, ing kakatamong kura paroko, Reverendo Padre Arnolfo Magdaleno F. Serrano.
lagyo ng ipa, ang poning anak, ang poning banal espiritu, Amen. ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay kaan timurin, maya pagat panapon kay kaingan po, kaya pagat panapon po among. kambening masolong kapakumbaban, at gaganakan ng alanggangan ng lugod, ning kay katang talapagligtas, at doon taming kapatawaran ng Diyos para karing sablatang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kariting banal na misteryos. Laustog tanging yapsing pamanyising kasalanan. Aminan ko, King Diyos, ang mamakalulu, At kay kayo, kay kapatad, kunin mi kasala kong bina, King ibisip, pamangamano, ang pampamanyapat, King Marok. At king At King pamagtamad kong gawa, King maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uliniti panigapu ko, kamnuan ang Mariang Kapilamang Birhen, karing sablang anghel ang pong banal, at kay kapatad, ingi panalangin ko, King Diyos, aginutamo. King Diyos, sa lubos mayupaya, pakadulwa na katamo, at King pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katamongan sana, King Bie, alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
orazione nostra. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, at yu kami keti makatipon ban makisuluking pamangan, asi janing bugtong anak mo, banang ipakilala, ing lugod na kaya kami. Pigkalod na iti kaya kami, inyang umena ning idaw ning biyanaking krus, at inutos na kaya kaming pagmasusyan miyan timong bayo at talanganggang sakripisyo. Ipaniga pumiking kaniting Eucharistia at tuklasan mi ing kaganapa na ning lugod ang ponbien. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Yesu Kristo ng anak mo. Diyos sa mabibi at magari kambe mo. King kami atunganing banal Espiritu. Manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Mig salita yaing ginu kang Moises at kang Aaron. Karin king bansang Ehipto. Nga nakarela, iti yaing sukat maging mumunang diling bulan ning pabanwa para kaya kayo. Ipayabot yulareting panabilin king kabilugan abalen ning Israel. King kapulong aldo niting bulan, ing balang lalaki, mamiliyang metong abiserong tupa, o kaya biserong kambing para karing katubalena. Nung tutuyang malati ing pamilya na, at ene agyong gisangan ing kabilugan na animal, ya ampon ing kasiping ng bale, malyari ring pirakayan ing metong a animal. Agpang king bilang daring tao, ampon king agyo ng kanan, ning balang katao. Malyari kayong mamiling metong atupa, o kaya metong akambing. Dapot, kailangan ing lalaki ya, at pabanwayat wa, at alayang kapansanan. Kaybat, sesenyula, ang gaking sisilim, ning kalabing apat aldo ning bulan, at patenyula ning mabilog abalen ning Israel, deting may sabing animal. Kailangan lang kumangditak king daya, at ikaskas da karing amba, at baboring pasbul daring bale, nung nula mapangan, deting animal. King benging ita, sukat minangnang ing laman, at mapangan kambe daring mga payit agule at ning tinape alang lebyadura. Malagwayang kanan, biblas kayo para king makabang lakaran. Makasulod na laring sandalas yo at talnan nye king metong agamat ing tungkod yo. Iti ing pamag selebra
king pamaglagpos, bilang parangal ka na ako, ing Ginoo. King benging ito, lumabas ko, king mabilog a Ehipto, pamaten ko lo ring sablang anak, dang panganeng lalaki ring tao at animal. Pagpako, ing parusa, karing sablang Diyos ning Ehipto, ako, ing Ginoo. Maging palatandanan niya, karing pibale-baleyo, ing daya, karing amba, daring pasbol. Lagpusan da kayo, potang akit ko, ing daya, at eko midame, potang pagpako, ing parusa, king bansang Ehipto. Sukat yung pagselebran, ing aldong iti, bilang piyestang parangal, king Ginoo. Ban eyo kalingwan, ing depatan ko, ing Ginoo. Pagselebran niye, king kapilan paman. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Tintalis ke katayang panwanan, daya ng Kristo yang inuman. Tingtalis ke katang pagmasusyan, banyat ita mo, metong tangan. Nanu ing malyari ko ngayang pangking Ginoo, uli ning sablang mayap adepat na kako. King Ginoo, kakong iyampang, alak ka manyaman, bilang kapasalamatan, king binyenang kaligtasan. Panamdaman ning Ginoo nung ingmetong kareng memalen na Matea. O Ginoo, ako ing kekang talasuyo. Susuyuan da ka antimo ing pamanyuyo na keka ning kakong indu. King kamatayan linigtas mo ko. Keka kakong idawon, ing ain ning kapasalamatan, at ampamangan king kakong panalangin. Ding kakong pangako king Ginoo, kakulang tuparan. King katipunan, ding kekang memalen.
Masang iba't kimumuna ng sulat ng San Pablo, Carintao, Corinto. Ing turu abinye ko kaya kayo, tinggap ko naman king Ginu. King ing Ginong Jesus, kanitang benging mi pagtaksilan niya, kinuha ni ing tinape, pe pasalamat ka king Diyos, pe miraso ni ing tinape, at ngana. Itiya ing katawan ko, amiyayin para kaya kayo. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Antimurin kay baddang mengan, kinuha ni ing kopa at ngana. Iting kopa yaing bayong kasunduan ning Diyos, apati baya ng kanakong daya. Balang minum kayo kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako. Uling balang mangan kayo kaniting tinape, at minum kaniting kopa, babalita yu ing kamatayan na ning Ginu, angga king datang niya. Amano ning Ginu. Salamat King Diyos. Ginuman tabeya ke kayo. Ama masaking maya pabalita, agpangkang San Juan. Bispera na kanita, ning piyesta na ning pamaglagpos. Balo ng Yesus, king dinatang na, ing oras na, ban makoya kete king yato, at mibalik me king ipa. Kaluguran nala ring bandina, ayat siyo king yato, at liguran nala, angga king kawakasan. Kasulo na lang Jesus, ding alagad na king apunan. Alula na ning Diablo, king isip ng Judas Iscariote, anak ng Simon, ing pamagtaksil kang Jesus. Balo ng Jesus,
kenging sablang upaya, binyena na ningib pa kaya. At king ibatya, king Diyos, at papuntaya, king Diyos. Tinalakad ni Jesus, likas ning piblas na, at bebataning sarili na, king tuwalya. Kay ba't mitugtog yung danum, king palanggana, at pegumpisa na lang inos, abitis, di nga lagad na. At pili sana la, king tuwalyang makababat, king kayang awakan. Nga nang Simon Pedro, anyang lapitan ni Jesus, Gino, ikang manos, karing bitis ko. Pekibat ng Jesus, mo pa aintindyan, ing daraptan kong yeni. Dapot, bandang tauli, aintindyan mo. Sinabi ng Pedro, ko lang malyaring paos, ding bitis ko keka. Pekibat ng Jesus, nung paos bitis kanako, alakang pangatayid kanako. Sinabi ng Simon Pedro, Gino, nung makanyan, muring bitis ko, ilang wasan mo, nune pati na ring gamat ko, ating buntok ko. Nga ng Jesus, kaya, kailangan manos, ing mindilo na. Subali ka ring bitis na, uling malinis na mabilog katawan. At malinis na kayo, dapot, kayungan. Uling balo ng Jesus, nung nino, ing magtaksil kaya. Inya sinabi na, kayungan, malinis na. Inya ngaos na nalabitis, at sulod na ng pasibayo, ing piblas na, migbalik yaking lamesa. Nga nang kinutang karela, aintindyan yu, ing depat ko kaya kayo. Ausan yu kong maestro at Gino, at tinod kayo, uling makanyang kupin. Nung akong kaya kayong Gino at maestro, inos da kayo bitis. Ikayuman, sukat kayong mipapanos bitis. Dininanda kayong alimbawa, bandaptan yu naman, inganti, ing depat ko kaya kayo. Ing maya pabalita ning Ginoo. Panupayayo po, magtagalog na ako mo po, banta nung ating pong dayo, ating bisita, taga-Keti, aintindyan na po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pakibati yung katabi ng magandang gabi. Pakisabi sa katabi, huling hapunan mo na. Huling hapunan mo na mamaya. Mga kapatid, gusto natin naaalala tayo lagi. Ang gusto natin, natatandaan tayo lagi. Gusto natin, hindi tayo basta-basta nakakalimutan. Hindi basta-basta na lilibing sa limot ang ating alaala. Kaya nga, gumagawa tayo ng mga paraan upang nang sa gayon, patuloy pa rin tayong maalala at hindi makalimutan ng mga tao sa buhay natin. Paano ba tayo dapat maalala? Paano ba tayo dapat hindi makalimutan ng mga tao sa buhay natin? There is this poet, philosopher, and writer by the name of Jose Marti. Kung si Jose Marti ang ating tatanungin, sabi niya, may tatlong paraan
so that we can be, in a way, we can be immortalized, quote-unquote. Para nang sa ganon, kahit papano, hindi tayo makalimutan. We will be immortalized, even after death. Tatlong paraan. Sabi po ni Jose Marti, first is, plant a tree. Magtanim ka raw ng puno. Siguro, piliin mo muna kung saan mo itatanim. Ano ho? Kasi kung itatanim mo yon doon sa may flood control, baka po mawala din. So plant a tree. Magtanim daw ng puno so that even after death, you have this lasting contribution. You have ecological legacy. Kahit pumanaw ka na, yung tinanim mong puno, patuloy na mabubuhay. Yung punong tinanim mo, kahit wala ka na, patuloy na magpo-provide ng oxygen sa ating kalikasan. The second way, according to Jose Marti, is have a child. Have a child. Maybe this is not just limited to having genetic or blood connection with a child. Pero kasama na rin yun. Kapag ikaw ay nagkaroon ng pamilya, nagkaroon ka ng anak, nagkaroon ka ng apo, apo sa tuhod, apo sa talampakan, apo sa kalyo, apo sa kuko, at sa lahat-lahat ng parte ng katawan mo, siguro hindi ka na makakalimutan. No? Sa tuwing family reunion, lagi kayong usapan. Lagi kayong usapan ng inyong mga kamag-anak. Ba't ganito yung binigay na pangalan sa akin ni Lolo? Ba't ganito yung binigay na pangalan sa akin ni Tatay? Ang bantot-bantot. No? So that's the second way. Have a child. Dahil kung mayroong kang pamilya, may magpapasa. Hindi lang ng dugo, hindi lang ng lahi, hindi lang ng apelido, kundi your set of values, your wisdom and your learnings. Ang pangatlo at panghuli, sabi ni Jose Marti, if you want to live forever, even after death, write a book. Magsulat ka daw ng libro. Sa ganung paraan, pumanaw ka man, ang iyong kaalaman, your insights, your wisdom will continue to live on. When people read the book that you have written, you continue to pass on, you continue to share your knowledge. Kahit wala ka na, sa tuwing may nagbabasa ng iyong sinulat, patuloy ka pa rin nakikipag-usap, patuloy ka pa rin nangungusap, at nakikipagkwentuhan. Plant a tree, have a child, and write a book. That is how you achieve immortality, a lasting legacy. My dear brothers and sisters, of course I know you have your own ways in mind how you can be immortalized. Paano tayo hindi makakalimutan? Paano tayo laging maaalala? Naalala ko tuloy, nung nasa seminaryo pa po kami, nung seminarista pa kami, kung di ako nagkakamali, nasa philosophy department pa kami noon. Napakaganda nung mga kwarto namin, although maliit lang, malinis. Dumating yung panahon, nirepaint po, pininturahan ulit, no, itong mga kwarto. Isang araw, nung nagpalitan po kami ng kwarto doon sa seminaryo, at naglilinis ako ng kwarto ko, doon kasi sa kwarto namin sa seminaryo, yung mga study table, built-in ho yun. No? Built-in yung study table. Naka-install na agad sa pader. Habang ako'y nagwawalis, hindi ko maabot yung sa baba,
no? Nasa ibaba. Yumuko ako. At may napansin ho ako doon sa ilalim ng study table. Doon sa ilalim ng study table, ang daming vandalisms. Ang daming nakasulat. Ano yung mga nakasulat? Mga pangalan. Mga pangalan ng mga previous batches of seminarians. Yung pangalan nila nakalagay, dami. Tapos nandun pa yung taon, nakasulat yung year, kung kailan sila pumasok sa seminaryo. Halimbawa, nakalagay, Seminarian Juan de la Cruz. I was here, year 2010. Sabi niyang ganon. Napakarami. At tandang-tanda ko noon, binabasa ko po yung mga pangalan ng mga seminaristang dumaan sa department na iyon. Meron akong isang pangalan na nabasa doon, sa ilalim ng lamesa. Ang nakalagay hong pangalan, Arnulfo. Medyo kinabahan po ako. Kaya lang may second name po siya. Magdaleno. Lalo akong kinabahan. Nung isusunod ko yung pagbasa, ano po yung apelido? Ano po yung apelido? At may indredus kayo at baluyo? Serrano? Sabi ko, pamilyar ata ito. Iyamong yata yung sinulat ka rin. Kaya lang ho, nung binabasa ko, hindi lang pangalan yung nakalagay eh. Hindi lang nakalagay Arnulfo Serrano. Mayroon siyang quotation. May quotation na nakasulat. Tanong niyo po kung ano. Tanong niyo po kung ano. Nakasulat, sabi niya, sa ilalim ng pangalan niya, hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Ay, na-confirm ko na hindi pala si Among yun. Well, kidding aside, my dear brothers and sisters, in little ways, in simple ways, such as writing your name, the year of that time, you try to immortalize yourself. Sa simpleng pagsulat mo ng iyong pangalan, kung saan-saan, that is actually an attempt to make yourself immortal. Kaya nga sa tuwing nababasa yun, no? Yung mga pangalan na yun, ito pala mga to, naging pari na, yung mga nakasulat doon. My dear brothers and sisters, ngayong gabing ito, sa ating pagdiriwang na ito, ganito rin ang nais ng ating Panginoong Hesukristo. Ganito rin ang hangarin ni Jesus ngayong misa ng huling hapunan. Ngayong Huwebes Santo, habang ginugunita natin at pinagdiriwang ang misa ng huling hapunan, kapansin-pansin na si Jesus sa mga huling sandali niya, nakapiling niya ang kanyang mga alagad sa hapag. Mayroon din siyang pagnanais, mga bagay na ayaw niyang makalimutan. Things that He wants us to remember forever. Dalawa ho, kung tatanungin natin ang Panginoon, dalawang bagay ang nais niyang lagi nating pakatandaan at wag na wag kakalimutan. Una ay ang banal na Eucharistia, the Holy Eucharist, the very sacrament of His body and blood. Sabi ho ni St. Thomas Aquinas, he called the Eucharist the Sacramentum Caritatis. It is the sacrament of charity. It is the sacrament of love. Sa makatuwid, ang banal na Eucharistia ay ang sakramento ng pag-ibig ni Jesus. Sapagkat sa banal na Eucharistia, ibinibigay ni Jesus ang sarili niya. He is offering Himself, the entirety of Himself, His body and blood, in the form of bread
and wine. It is a sacrament of love, a sacrament of Christ's self-giving. Kaya nga, noong huling hapunan, the Last Supper, na ating inaalala ngayon, remember what Jesus said, "Do this in memory of me." Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanako. Noong inabot niya ang tinapay at alak, mahigpit niyang inihabilin, "Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." And so, my dear brothers and sisters, whenever we celebrate the Mass, whenever we partake of the Eucharistic meal, inaalala natin ang tagubilin ni Jesus na lagi siyang alalahanin, lalong-lalo na ang sakripisyo niya na gagawin sa krus, sa Kalbaryo, sa araw ng Biyernes Santo. Through the Holy Eucharist, the sacrament of the body and blood of Jesus, He is trying to make perpetual His sacrifice on the cross. Ginagawa niyang laging nariyan, always accessible, ang kanyang gagawing sakripisyo sa krus, sa araw ng Biyernes Santo. Kaya nga ho, sa mamaya, doon sa panalangin, awsan tayong panalangin, babo daring ayin, nga na po ning panalangin, babo daring ayin, nga na po ne. Balang oras, adaraon miya iting sakripisyo, ning bugtong mong anak, king pabigaganakakaya, magaganap mo naman ing obra ning kaligtasan. Balang gaganakan taya, iting sakripisyo na, king tauling apunan, mauulit, magaganap, itang sakripisyong gewanan. That is the Holy Eucharist. At tinatag na ning Ginoo, king tauling apunan. That is the first thing that the Lord wants us to remember. Do this in memory of me. Huwag niyong kakalimutan. Sa tuwing kayo'y tatanggap ng tinapay at alak ng katawan at dugo ni Jesus, hindi lang natin siya tinatanggap, kundi inaalala natin ang kanyang pagliligtas sa atin. Amen? Natutulog na yata. Amen? And what's the second one? Of course, very obviously, ang ikalawang bagay na nais ni Jesus na wag nating kalimutan ay ang kahalagahan ng paglilingkod. Humble service. After the meal, ang ginawa ni Jesus, inalis niya ang kanyang damit, itinali ang tuwalya sa kanyang katawan, at isa-isang hinugasan ang paa ng kanyang mga alagad. Ready na kaya itong 12 alagad sa harapan natin? Ready na po ba kayo? Nagpa-pedicure po ba kayo? Anong kulay ng nail polish ang gusto niyo mamaya? Brothers and sisters, in biblical times, washing one's feet is a role reserved to the lowest slaves. It is a role reserved only to the lowest kind of slaves. Sa makatuwid, noong nilinis o hinugasan ni Jesus ang paa ng kanyang mga disipulo, hindi naman dahil marumi ang kanilang mga paalang. Ito'y isang tanda ng kanyang pagpapakumbaba at pagiging alipin, teaching us the importance, the value of humble service.
paglilingkod. Yung paglilingkod na kaya mong umalis sa iyong inuupuan, kaya mong lumuhod, magpakumbaba, hawakan ang pinakamaruming parte ng katawan, ang paa. That makes you a humble servant. And so, my dear brothers and sisters, this is the mysteries we are celebrating on this first day of the Paschal Triduum. Ang kahalagahan ng pag-ibig ng Diyos sa banal na Eucharistia, pag-ibig ni Jesus sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng kanyang sariling katawan at dugo sa Eucharistia, na hindi pwedeng maihiwalay. It cannot be separated from humble service. Sino man ang nagbibigay ng sarili, like Jesus' self-giving, must also be able to serve humbly. I'd like to highlight that once again. Huwag nating kakalimutan. Sino man ang tumatanggap sa banal na Eucharistia, sa katawan at dugo ni Jesus na inaalay niya sa atin, hindi maaaring siya rin ay hindi mag-alay ng sarili, hindi magkaloob ng kanyang sarili sa pamamagitan ng mapakumbabang paglilingkod. We cannot separate loving from serving. And Jesus, in the Last Supper, gave us this mandatum. He gave us this mandate, ang kautusan, na lagi siyang alalahanin, tanggapin sa banal na Eucharistia. At ganun din naman, no? Tayong tumatanggap sa Kanya at umaalala sa Kanya, nararapat lang na ipakita natin ang sariling pag-aalay natin sa pamamagitan ng paglilingkod sa kapwa. Amen? My dear brothers and sisters, later we will have a reenactment of the washing of the feet. And then later on, we will be receiving Jesus in Holy Communion. Let us take to heart these points of our celebration today. Ibinigay niya lahat. Nararapat lang na huwag itong mabaon sa limot. Lagi nating alalahanin itong matinding pagmamahal ni Jesus na ipinakita niya sa atin. And He reminded us kung paanong ako na inyong Panginoon, ako na inyong Maestro, ginawa ko ito sa inyo, kayo rin, gawin ninyo sa bawat isa. Amen. Ganakan tamong ngeni, inyang bengi ning tauling apunan. Inyang akasulo na lang Jesus ding alagad na, danom tigtug na king meto nga palanggana. Bitis da pigmulanong inos, ngana. Ke kayo babyeko, iting alimbawa ko. Kabang pasagiwan tamo, arapan tamo yung gewa ng Jesus kanita. Maging sagiwa mo naman sana, karingke katamong pilubluban ing penabili na. Mikakalugod kayo, nung makanano da kayo, liguran.
bitis ko. Wasan mo lang bitis ko, wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis mo, wasan alin ko lang, ikat ako, ngayon alin ko lang. Anyway, winding janing darakan ko, bandang tauli muri at alastas wasan mo lang bitis ko, wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis ko, wasan alin ko lang, ikat ako, ngayon alin ko lang. Nakakasulong na nalang Jesus, ningalagad na dalong tikong naking metong napalanggana, bitis na bimola nung inusngana. Wasan mo lang bitis ko, wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis mo, wasan alin ko lang, ikat ako, ngayon alin ko lang. Wasan mo lang bitis ko, wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis mo, wasan alin ko lang, ikat ako, ngayon alin ko lang.
Wasan mo lang itis ko. Sinabi ng Jesus kaya, umitis mo, wasan alin mo lang, ikaw ang tuntunayan, alin ka ka. Wasan mo lang bitis ko. Wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis mo, wasan alin mo lang, ikaw ang tuntunayan, alin ka ka. Ini eyo ang tinjaning darakan ko, bandang tauli muri at alas kasyo. Wasan mo lang bitis ko. Wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis mo, wasan alin mo lang, ikaw ang tuntunayan, alin ka ka. Mga pasulunan na lang Jesus, tingalagan na. Danong tikong naking metong apalanggana, bitis labing molan nung inos nga na. Wasan mo lang bitis ko. Wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis mo, wasan alin mo lang, ikaw ang tuntunayan, alin ka ka. Wasan mo lang bitis ko. Wasan mo lang bitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, bitis mo, wasan alin mo lang, ikaw ang tuntunayan, alin ka ka. Ini eyo ang tinjaning darakan ko, bandang tauli muri at alas kasyo. Wasan mo lang bitis ko.
ko, wasan mo lang pitis ko. Wasan mo lang pitis ko, wasan mo lang pitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, pitis ko, wasan na rin ko lang, ikaw at akong luglayan, balik ka to. Ngeni eyo ay tinjaning darakan ko, bandang tauli muri at alas tasyo. Wasan mo lang pitis ko, wasan mo lang pitis ko. Sinabi ng Jesus kaya, pitis ko, wasan na rin ko lang, ikaw at akong luglayan, balik ka to. Talakad ta po. Kakaluguran mit bong kababantamong manalangin, ngeni para karing kekatamong pamangailangan, at ding pamangailangan ning mabilugayato, nga tamong manalangin, Ginoo mi kakalukod kesana, antimonong makanano mukeng liguran. Inumi kakalugod kay sana ang tinong makanano mo keng liguran. Para karing sablang Kristiyano, manano na sanang inglugod daking metong at metong, maging mayayakit neng tanda, ning mabiyenang paansyong Kristo ketiking yatu. Ipanalangin ta king Ginoo. Inumi kakalugod kay sana ang timonong makanano mo keng liguran. Para karing sablang pari, parati lasanang manatiling tapat, king karelang makaparing kasaywan, at parating ating makaapostol akapag malasakitan, king sablarang kararaptanan. Ipanalangin ta king Ginoo. Inumi kakalugod kay sana ang timonong makanano mo keng liguran. Para ka ring pamuntok da, ring sablang balitang ding kapamalahan ketiking yatu, pag malasakitan da sanang apawi, ing pisikal na danok, ama kamate milyon-milyon na tao mabilugayatu. Ipanalangin ta king Ginoo. Inumi kakalugod kay sana ang timonong makanano mo keng liguran. Para kay katangan makatipon ketingeni, maralasta sana at karapat dapat makirake king bangkete ning Ginoo, kambering pasalamat a puso. Bangketo, pasublyan na katangmye, king tauling aldo. Ipanalangin ta king Ginoo. Inumi kakalugod kay sana ang timonong makanano mo keng liguran. Ngeni, adwan tamo, ing sarili tang kapagnasan. Ginoo pepakit mo ing ganap palugod para kay kami, apakyapusan mi sana ing kaya kang alimbawa, king pamaglugod mi keka at king pamaglugod mi king metong at metong, antimonong makanano mo keng liguran, ikang mabibi at magari, manggaman king alananga. Amen.
Manalayan kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan saning ginuiting daon karing gamat mo, king kapuri ang po ni kalagayan ng lagyo na, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal na kapulungan. O Diyos, sa bagana kang ipamin, gawan mo kaming karapat dapat magmasusi karating banal na misteryo. Balang oras sa daraw miting sakripisyo, magaganaping obra ng kaligtasan mi. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Ing Ginoo mantabi ake kayo. Itas yularen puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid sukat at makakabos. Ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at no karin man o Ginoo, banalib pa. Diyos sa malugod at magana ka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing tune, ang pangalanganggang pari, amiyain kingalang kapupusan na dawon. Dinawning ng minuna at mumunay sarili na keka, antimong ayin ang makakabos. At penabilin na kaming miyain kaniti, king pamigaga na kakaya. Ban kanita, nung mamangan kami, king tinapining biye, king banala pamisulong iti, madyarim yang ipamalitay kamatayan na, ang gaking panyatang na. Ulinita, kambering sa blangkoro, ring angheling banwa, daralit kami king ligaya mo, alang toknang ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, ikaing sibol, ning sablang kabanalan, o linitay panigapumi, itugtog ming espiritu mo, anti mo intiti pangambon, gareteng ayin mi, ban pabanala nala, at para kaya kami gawa na lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. At tatandaan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay nakusang lubdinaw ning biyena, king pamaylasa at kamatayan na, kinwaning tinape, pepasalamata na kat pinuri, pira sanit dinwang iti karing disipulo na nga na, kuwanan niya iti kaingan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasbay pe pasalamatan akat pinuri, din mong iti karing disipulo ng anak, kuha na niya iti kaingan, at minum kay kaniti. Uling iti kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan.
Ami bubuo para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Dato niyo itiking pamigaga na kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ining gaganakan mi ang mapamakadulong ipa ing kamatayan at ing pangasabi ng mebye, daraw miya keka, iting tinapi ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo keka. Ikaming sanang misulusulu, king katawan at daya ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong ning banal na Espiritu. Ganakan meway paing banala kapulungan mong makalaganap king meto yatu, bang miganap king lugod. Kambe ng Leo kaya kaming Papa, i Florentino kaya kaming Arsobispo, ipasyano kaya kaming Arsobispo merito, ding sablang pari diakono religyoso, ding sablang susuyo king banala kapulungan mo, ating familyang ginahus mong marapke ka. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan na ning pangasubling mebye, king pakalulu mo idala mula at ding sablang mayango na biye ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanganga, ban kambe ning nuwan na Birhen Maria ingindu ning Diyos, kambe ng San Jose kayang banal na esposo, kambe ring nuwan mong apostol at maligayang martir at ding sablang banal, ami biye kalugud-lugud keka king keka banding panahon. Apurya ng pong apaligayan da kasana king kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatana, kambena at kaya, kaguning banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka. O Diyos, ipang lubos mayupaya, manggaman king halangangga. Mapaminto king amayin talapangabos at mibuk king banalang turo, nga tamang ining mangangas, manalangin.
Ikabos mo kami, kay sablang marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ing pakalulu mo. Mitimawa kaming parati, king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasakulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayin at pagsadyan mi, ing panyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. O Diyos, ay pamiginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mula sana babalik danding kasalanan mi, naning pansinan mo ing kasalpantianing banal na kapulungan mo. Laimeng pamayapan at pisan metungan, agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayo. At kay kaan Timorio. At ang tipong may kakapatad, masaya mong yaning may pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya po. Yung malugod at baga nakatamong Ginoo, yung kordero ng Diyos. Amilala ko king kasalanan ng yato. Nyanon tang makasadyan tanggap kaya kaniting banal ng hapunan. Ginoo at matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasming amana mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, sa lubos mayupaya, tatanggap kaming panibayang beking pamanganapig kalub na kaya kami ket isulip ning anak mo. Akamtan misana ing ganap akas ngawan, king pamisulusulong yampang mo kaya kami, king alanghangga mong kayarian. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Si Claude Dapo.
por Jesus, King Santisimo Sacramento ning altar, may pulit may samban, ngini manggaman, King alanganga. Ipamit yo kabanwa, may samban niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ning lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Bapo Maria, mibnu kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuang kakarisablang babay, at niya pa naman ing bunga ning atyan mong Yesus. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Mi por Jesus, King Santisimo Sacramento ning altar, mi pulit mi samban, ngini manggaman king alanganga. Ipamit yo kabanwa, mi samban niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto ning lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Bapo Maria, mibnu kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuang kakarisablang babay, noon niya pa naman ang bunga ning atyan mong Yesus. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Mi por Jesus, King Santisimo Sacramento ning altar, mi pulit mi samban, nginit manggaman, king alanganga. Mag-umpisa niya po yung banal na pamagtanod, king banal na sakramento, pati ing bisita iglesia. Binin Diyos kaya kaingan po,